Maka sabda né punika wénten siki. Inggih. Yéning baosan wénten raris akéhnyané pitung diri, kémaon sané kantun wantah adiri. Sané panca ika. Sakémaon, yéning baosan raris sané wénten akéhnyané limang diri. Hyang Geni Jaya né ngawari. Maka kawiaktian putran Idané sané limang diriné punika tuaja mapawiwit saking Ida Hyang Geni Jaya. Mangkalih Hyang Putra Jaya. Oh, sapunika naler wénten raris malih putran Idané sané sareng kekalih nika tuaja sangkaning warih Ida Hyang Putra Jaya. Maka sabda punika titiang warni. Né mangkin jaga katuturan putran Idané sané wénten pitung diriné punika nika sané pacang katuturan. Ninggal Bali Dwipa. Yéning baosan indik putran Idané sané akéhnyané pitung diri, maka sami sampun pada sayaga pisan malungguh jenek iriki ring jagat Bali. Pada lunga ka jagat Jawi. Sakémaon nénten ja lami raris putran Idané sané pitung diri malungguh ring jagat Bali. Duaning wénten pakayunan Ida jaga matulak wali jujur jagat Jawi. Ka Giri Semeru né ring Jawa. Maka Kawiaktian sané pacang kungsi irika ring tanah Jawi, tuah ja Gunung Semeru irika Ida pacang malungguh. Lantur titiang nguningayang. Inggih. Risampuné putran Idané makapitung diri, malungguh irika ring Gunung Semeru, né mangkin wénten malih sané jaga katuturan. Lampah sabda resi sami. Sané gumanti pacang katuturan boya ja wénten lian. Wantah ja sapamargin Ida Sang Maraga Resi. Dandanannyané norasimplang. Yén makawiaktian, sapamargin Ida Sang Maraga Resi sané pitung diriné punika, kadi rasa ten ja wénten sané matungkasan. Sangkan lunga ka jagat Jawi. Napiké sané mawinan né mangkin wénten raris pakarsan Idané sareng pitung diri jaga matulak wali nyujur tanah Jawi. Tangkil ring Hyang Pasupati. Sané ngawinang mabuat pisan pakayunan Ida. Jaga rauh mawali ka tanah Jawi, rehning Ida jaga rauh tangkil majeng ring linggih Ida Hyang Pasupati. Nelungguh ring Giri Semeru. Napi malih Ida sampun pawikan, maka kawiaktian lungguh Ida Hyang Pasupati wantah malungguh ring Gunung Semeru. Ngundang katatuaning agama. Sumalih Ida jaga mabawa waosan nuturan saparibasane. parindikan daging-daging sastra agama. Miwah darma maha yakti. Majanten taler kadulurin antuk sapamargin sang sane nglarang darma kapatutan sane utama. Sampun iku kayun Ida Resi samian. Wantah kadi asapunika, maka kayaktian daging pakarsan Ida Sang Maraga Resi sane akehnyane pitung diri.